Patak i Zabe. Ako ste dokonji, počitajte ovo. Stari Patak, u Kajbare, drezo je slovo. Susreli ga Zabe, velike i male. Slatke su mu reći i jedva dočekale. Lovio Patak, ovim mira, i da nikog ne treba dira. Svako ima prava da slobodno živi. Niko ne sme plaćit one što mu nisu krivi. Sloga, mir i ljubav, blagosloje pravi, zato neka nikoga gnjavi. Susreli ga Zabe, ovo krasno slovo, kad Patak učuta, desilo se ovo. Jedan đac mali pobliže stao, a Patak ga zgrabi pa ga pogoda. Izol se nešto i nauci dade, huje lepo zvole, al niko si rade. Ovu pesmu napisao veliki srpski pesnik Jovan Jovanović Zmaj, ne u ovom veku, ni u prostom veku, već u 19. veku, a i ta pesma je i danas vrlo aktualna.